Haike Tripurani CM Manik saha JTT ADC no Tripurani budget ni bising 39% horo huni samani hayake 6,645 crore rang TT ADC no horo huni samani amono tuye Tripura mothani MLA Ranjit Assembly Assembly season no okok noti sawi kebangma bokuison selamani haike amo disallow rijaka ajaga tongo je Manik saha samani 6,645 koটি TT ADC no horo huni amo bobo department no rijaka tai bo bisiwo haike acquisition no disallow rijaka haike kaisa 22 tarik December hayake tring Tripura dohni je sung mali laimani adino sarkar ni bisingti tamani bagi suti rijagya amani bagi haste kuno daida tong haike kaisa SC ST Prevention of Atrocity Act 1989 slamjamani a samung no singkabo haike kaisa barat haktor gnang je ka allow khaijangmani am TT ADC buda khlaijangno hni singna naimani bo haike je TT ADC ni bill pass khlalaimani haike amo busuk jorate sarkar ni bising soika Tripura sarkar ni bisingte haike amo bill no tamani bagi naikolya haike amo naikoli check khlai rajyapal ni bising soguya haike amte haike no tebo Tripura sarongni bo ajagao je manta soktarongni kok sungnani naimani kwbangma question ni mani bina question no disallow khlaijaka bo ajagao tisanani jora rijak liya haike amo no bo khado jagi Tripura salukurongni buskango bo okok no ma sapakya kwbangma je bini ok question mani amno bo social media ni bisingti punuka Facebook ni bisingti ang omo joto question Tripura Assembly je season no bo okok thairong no sanani bagi bo question ni mani amo disallow khlaijaka aga amo sanan thanga Tripura sarong no direct amo sari mani norok Tripura sarong ni hamkrai ni bagi kok sagakai amo oro accept khlaijagi hani samani kok kahai khlaijaka haise bobo Tripura sarong bo hage bo o jaga bo dopa hamkrai ni kok sanani bagi je demand tongmani Tripura sarong ni manta soktai tongmani amo kok Assembly oti sanani bagi bo question khlaimani amo disallow khlairijaka hage sawi tongo ayang CM TT ADC no rang kwbangma hoka 6,000 crore hoka hai biang ayang irai ni sawi tong borok haike o question sungjangnani naimani ga borok tamani bage amne allow khaya borok jusi che rang hori tongmani tongkha ke TT ADC wans kwbangma burung baksa buksu ta amono go siwini tongo horka irai ni Tripura saro haike je o Tripura mothani MLA Ranjit bo omo o question no bo sungnani nai bo o question khlaimani amon tamne bogi disallow khlaijaka borok jusino rang horisi tongkake haike tam borok khukbai thang simina sawi tong na samung hanyo je vote bank ni bage haike je borok rongni je vote langnani bage amte hai simina sawi tong kwbangma borok rok okok thairok sawi tongo kwbangma social media ni bisingte tabuk je o Tripura mothani MLA Ranjit je o je question phunungmani age je amte hai je omono disallow khlaijangmani amorok nungmani yagulo Tripura sarok kwbangma je okok no sunglaijak social media ni bisingte hage tei Tripura sani sak no neta Tripura sani je tribal ni neta hai montri hni je hni tongjangnai rok sinijagui bo tong bora hai hni hage borok kwbangma Tripura student rok je scholarship mainyangi tongmaimani tabuk rung srungnai rok hage amono ti borok kwbangma student rok borok no tribal welfare department no thangai je mainyangi tongmani ajao kunfano kokbongni je question je borok khlai tamni bagi maya hai irai maya je bongni scholarship mainyangi tongmani kwbangma rungsrungnai ro hage je minister no call khlaijamo borok kahamka amno answer rimiya jatra potre sawi tongo hage amrong no tui je Tripura mothani MLA Ranjit amno tui bo memorandum hake letter rok sikya amrong no tui no borok kokti sawi tongo MLA Ranjit songrok je kwbangma Tripura sarongni manthai soktarok mainyangi tongoni amo manthai bongni manthai Tripura student ongni manthai je scholarship aga amo simi ate kwbangma je manthai soktarok je kok elegant rijagi tongmani amrong no tui bo sungi tongo haike allow khaijagya haike amrong no tui nor tam sanamo chung kopeni bisingti saimano haike video no sajaka like ready te share khlaiji joto boroni thani no joto Tripura sa kwbangma je haste ofan tongtu bo haste ni baire ofan tongtu joto Tripura sa ni thani no o video no sogoi ridi haisi haike o video no sajak tongha like ready te channel subscribe khadi bell icon click khadi kulumbai ka kaham tongmadi